Ja nüüd kutsun siia Igor Subotini. Igor, kõigepealt tervist. Palju õnne võidu puhul. Räägi natukene sellest väravamomendist, mis teil Rimoga kenasti õnnestus välja mängida. Ma nägin, et Rimo läks nagu teravalt ja siis nagu minuga oli kaitse. Aga ma mõtlesin, et Rimo jõuab seda palju, aga palju oli no, see liini taga juba, ma arvan. Ja see kaitse mõtles sama ka, aga ma läksin edasi ja siis sööd tuli ja ma olen esimene palli juures ja lõin värava. Magus võit, tähtis võit. Kui rõõmus oled? No, väga rõõmus, et praegu me võitsime nagu see on tabeli liider oli ja see eelmise aasta meister ja praegu kui võidame, siis ma arvan, et kõik meeskond on väga rõõmus. Ülioluline. Ma küsin sinu enda kohta ka, nüüd on teil meeskonnas juures sinu positsiooni mängi, Aleksandr Volkov, said ka tänu sellele sekkuda alles vahetusest. Kuidas sa tunned sellist meeskonnasisest konkurentsi? Pead sa palju võitlema ja pingutama oma koha nimel? Ja muidugi meeskonnas peab olema see konkurents, et nagu mängija mitte istus, et ma ei mängi, siis ma istun ja aga peab no, minema väljakule ja tõestama, et tema peab mängima. Ja täna tõestasid väga ilusesti. No, võibolla jah, ma ei tea, see treener lahendab seda olukorda, ma ei tea. Just. Aitäh, Igor! Ja, palun!